sapunika wénten Bulan Bahasa Bali niki pemerintah sampun nawengin utawi melindungi mangda sapunapi carané bahasa Bali puniki mangda nénten punah. Kan ané raga mangda ngelah rasa memiliki, madué rasa malu untuk melestarikan bahasa Bali. Karena kita sebagai tolak ukur, sebagai generasi penerus yang harus melestarikan bahasa Bali. Om Swastiastu. Inggih pamiarsa sinareng sami, rahajeng rauh ring podcast bebaosan Himasaba. Genah iraga mabebaosan ngeninin indik kawéntenan basa miwah budaya Bali ring aab jagaté sakadi mangkin. Bebaosan Himasaba inggih punika piranti majeng ring para yowana ngilurin pikayunan sareng alumni Pendidikan Bahasa Bali ngeninin indik pikobet lan miwah utsaha nglestariang basa miwah budaya Bali ring aab jagaté sakadi mangkin. Inggih, titiang Sutina Yanti pinaka pangénter acara, pacang nyarengin pamiarsa sinareng sami ring épisode kapertama antuk bebaosan inspiratif saking Narawakia, inggih punika alumni Program Studi Pendidikan Bahasa Bali ring Undiksha. Inggih, sadurung nglantur, lugrayang titiang pacang nyobiahang CV saking Narawakia ring rahinané mangkin. Inggih, Narawakia ring rahinané mangkin nika mawasta Gedé Edi Subawa. Bli Edi puniki embas ring Penglatan tanggal 5 Februari 1994. Nah, Bli Edi puniki meneng ring Dusun Kajanan, Désa Penglatan. Nah, Bli Edi wénten moto hidup, inggih punika sesekali melihat ke bawah untuk bersyukur, melihat ke samping untuk berbagi, dan melihat ke atas untuk bermimpi. Inggih, puniki wénten riwayat pendidikan saking Bli Edi, sané kapertama sampun tamat ring SD Negeri 1 Penglatan, sané kaping kalih tamat nika ring SMP Negeri 5 Singaraja, sané kaping tiga nika wénten tamat ring SMK Negeri 1 Singaraja, lan sané kaping untat nika dados mahasiswa ring angkatan 2013 lan tamat ring tahun 2017. Inggih, Bli Edi puniki dados kasengguh mahasiswa sané berprestasi, wénten akéh prestasinyané, sané kapertama dados runner up King FBS 2013, selanturnyané wénten Jayantika pertama Truna Himasaba 2013, selanturnyané wénten runner up kalih nika Truna KMHD 2014, selanturnyané wénten runner up satu Truna KMHD 2015, selanturnyané wénten Jayantika pertama nika lagu pop Bali Dies Natalis ring tahun 2015, lan sané kaping untat wénten Jayantika pertama Kidung Berkelompok ring tahun 2015. Inggih akéh pesan prestasi saking Narawakia ring rahinané mangkin. Inggih, mangda nénten sué, titiang jagi sampun sareng Narawakia. Inggih, Om Swastiastu, Bli. Om Swastiastu. Punapi gatra? Gatra becik. Nggih, becik-becik pisan nggih. Nggih. Nggih, ring rahinané mangkin sampun sabeh nggih, Bli nggih. Nggih, iwau nika semeng sabeh, kantos galah 3 sore minab nggih. Nggih. Inggih, Bli, Bli puniki ring timpal titiang punika Bli nika kasengguh terkenal nika ring Penglatan, Bli. Bener, Bli? Yéning maosang terkenal nika tiang pang ten terlalu napi istilahné ngajumang déwék nggih, yéning terkenal punika yéning kamanah antuk titiang nénten, sakéwanten tiang riki ring désa cukup aktif mengabdi, sareng sekaa gong, sareng pesantian, terus menyama braya lan napi istilahné makakidung ring upacara-upacara agama minab ring parikrama punika akéh sané nguningin dadosné kénten. Oh, nggih. Nih, Bli sampun nguningayang nika hobi Bli masih makidung ya, Bli nggih? Nggih, seneng makidung. Dados nika coba nika kidik nika, Bli. Coba nggih. Nggih. Tapi kanggéang niki nggih, tiang nak mau melajah kadang nggih. Baris mangkin nggih. Nggih, dados. Cang. Pesan Beli. Merinding tiang ningeh Beli. Nggih, kakiang sareng-sareng aja. Nggih, nika Beli. Beli kan tamatan ring Undiksha Pendidikan Bahasa Bali. Pendidikan Bahasa Bali. Nggih, nika uning nika, dot meled uning nika punapi, napi sané kapertama punika emang tujuan Beli ngambil punika langsung napi men ring SD mungkin dot dadi kéné, dot dadi kéné, dadiné nyemak bahasa Bali apa uling meled uling SD nika nyemak bahasa Bali? Yéning maosang indik pengalaman, napi mawinan ngrereh bahasa Bali, kéné nggih, sajeroning kuliah, lalu ngrereh ngukur jiwa sané kapertama punika, minab tiang nika saking alit sampun sering nyarengin rerama pamekas bapak ngeles bahasa Bali, anak-anak SD, usan punika ngeles agama, dija pun ngeles tiang pasti ajaka kéto. Mungkin minab nika ngawit rika tiang seneng dadosné sareng nyurat aksara Bali, terus seneng makakidung, mabahasa Bali, miwah sané lianan. Lianan ring punika, ring SMK tiang kan SMEA, jurusan akuntansi. Terus kuliah ngrereh bahasa Bali. Nika kan ten nyambung. Nggih. Tapi kamanah antuk titiang punika memang bahasa Bali sampun, nggih, yéning baosang sampun mendarah daging. Nggih, melekat nggih. Melekat, dadosné tiang pang nyaman kuliah, pang nyambung ajak hobiné. Ah, coba ngalih bahasa Bali ring Undiksha. Dadosné kantos mangkin, astungkara, mangkin kantun dados guru bahasa Bali. Nggih, nika kan ampun nika Beli dados mahasiswa bahasa Bali. Nika kan wénten nika rintangan ring saking semester 1 nyantos semester 8 punika. Dados critang akidik Beli, sapunapi Beli masekolah ring program studi pendidikan bahasa Bali ring Undiksha. Yéning maosang indik pikobet utawi rintangan, sajeroning mapel, minab tan wénten nggih, krana ampun seneng sareng bahasa Bali, dadosné kuliah punika nyaman, enjoy, ten wénten hambatan. Nanging daweg dados mahasiswa dumun wénten isu niki sané ngawinang galau sekelas gitu kan, wénten bahasa Bali nika akan dihapuskan sajeroning mata pelajaran ring sekolah. Nika sané ngawinang galau sareng sekelas gitu. Kénkén, kénkén janiné pocol jani kuliah bahasa Bali kalau dihapuskan kan dadi apa bin bidang gitu. Nika manten minab rintangan. Tapi titiang sareng semeton ring kelas punika tetep kukuh. Nah, jalani nggih malu nika minab nu berita simpang siur. Nggih, astungkara kantos mangkin bahasa Bali tetep ajeg. Nggih, Beli. Yén dadi uning Beli, sira PA-né Beli? Yéning dumun kuliah nggih. Nggih. PA pembimbing akademik Ibu Dayu Purnami. Ibu Dayu Purnami. Ibu Dayu Purnami. Nika ring skripsi sira pembimbingnya? Yéning ring skripsi nika pembimbing satu Bapak Ketut Parmata, pembimbing dua Haji Rai. Nggih, nika dosen-dosen terkenal ring Nggih, terkenal. Nggih, pendidikan bahasa Bali. Nggih, Beli. Beli ring skripsi punika sapunapi Beli? Beli 4 tahun napi nyidang énggal Beli? Yéning dumun maosang indik skripsi, ngeninin indik rintangan galah, astungkara titiang sareng petang diri 3,5 tahun. Sareng petang diri. Dadosné memang target nika ten lewat saking 4 tahun. Nanging astungkara ngidang kurang 4 tahun. Nggih. Nyobiahang ngeninin indik skripsi Beli. Napi murda skripsi Beliné? Nu inget sing Beli? Yéning murda nika skripsiné sané kapertama lempas dumun saking murda saking pikayunan néwék nggih, kénten. Dumun meled ngambil skripsi sané mamurda Campuh Koda Sajeroning Pramusiar Nuansa Giri FM Pan Balang Tamak. Dumun nika kan Pak Putu Padayasa penyiarnya ini kan terkenal nggih, kasub ring Buleleng. Nanging rikala mabligbagan sareng pembimbing satu, Pak Tut Paramarta, pamekasnyané ngicénin masukan atau penampén. Makaduaning Pak Tut dumun wénten nika penelitian payung, dadosné kaicénin murda Campuh Koda Sajeroning Prasasti Bali Kuno. Dadosné kénten murda skripsiné. Kadosné ngambil campuh kuda prasasti gitu. Nggih, ngambil prasasti nika sing ja kéweh nika, Beli. Nika harus translate dumun kénten. Nggih, dumun daweg ngambil skripsi punika wénten manah, artiné ketug, lianan ring ketug jejeh lan sedih. Tapi mawinan duaning rikala ngrereh data ring Balai Arkeologi ring Denpasar, nyingakin prasasti nika ten wénten basa Baliné, wénten basa Jawa kuno, wénten basa Sanskerta, Bali kuno. Dadosné mangda uning napi teges artos saking prasasti punika nganggén kamus dadosné. Kamus elektronik, kamus ring buku-buku, nika sané ngawinang dumun agak artiné ketug. Terus di dalam hati nika, "Wis ngidang sing tamat, ngidang sing." Tapi karena wénten support saking orang tua, dukungan saking pembimbing, nggih astungkara wis daé 3,5 tahun. Nggih, becik pesan nggih, prasida 3,5 tahun. Nggih, Beli. Dados pil akidik nika, Beli, napi wastané tips and trick nika mangda prasida menyelesaikan skripsi nika mangda ten telat nika ring 4 tahun nika, Beli? Yéning tips utawi trik nika mangda sumeken, artinya serius sajeroning ngambil skripsi punika. Sampunang setengah-setengah, krana sakadi sawitra dumun, nika ragané niki nama dirahasiakan nggih. Ragané seneng main game. Game tiap peteng kantos kelemah, terus dadosné skripsi punika tertunda-tunda. Terus semetoné sampun angapun ampun bab 4, ragané kantun ring bab 3, dadosné minder kénten. Dadosné triknyané mangda sumeken serius ngambil skripsi, krana skripsi punika kan tugas akhir. Sané patut iraga puputang mangda polih gelar sarjana kénten. Nggih, nika nyusun skripsi punika mangda niat. Nggih, niat. Kumpulan serius. Niat nika. Nggih. Nggih, nglantur saking punika, Beli. Beli kan sampun tamat ring 2017 nggih. Nggih, 2017. 2017 nika kan kari ngalih pekerjaan nika, Beli. Nggih. Nika pasti wénten pikobet, rintangan, sedurung Beli sampun dados guru basa Bali sakadi mangkin. Nggih. Dados critayang akidik nika, Beli, sapunapi rintangan Beli ring ngalih pekerjaan punika nyantos Beli dados guru bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Singaraja nika. Yéning maosang indik hambatan utawi rintangan, dumun rikala ngrereh pakaryan, yéning tiang punika astungkara lancar-lancar manten nggih, ten wénten rintangan, artinya sedurung wisuda, ngénten tiang ampun wénten lowongan pekerjaan ring SD 1 Banjar Jawa. Tiang coba-coba mrika ngejang lamaran kénten wastané, langsung diterima. Sampun punika 1 tahun nika 2017, 1 tahun berjalan mamargi, wénten informasi utawi atur piuning saking silih tunggil dosén, Aji Ludi. Nggih. Nah, dané ngonék utawi nélpon bahwa ring SMA Negeri 1 Singaraja punika wénten lowongan guru kalih diri. Tiang kekonék utawi ditelepon, nikaina makarya surat lamaran, coba-coba makarya surat lamaran. San punika tes drika ring SMA 1. Daweg nika tiang yusané paling alit, artinya umurnya paling muda, paling muda. Tapi tiang nika ten minder riantukan basa Bali punika nggih astungkara tiang madué kawagedan silih tunggil makidung, nyurat aksara. Nika sané ngawinang tiang wénten support, dukungan saking diri sendiri. San punika tes, astungkara lolos sareng kalih diri. Kantos mangkin ampun ring SMA 1 Singaraja. Nggih, becik pesan nggih. Beli, tiang nunas tanggapan nggih. Kan wénten nika, tapi wastané yén ada pemikiran nika yén misalnya tamat ring program studi pendidikan bahasa Bali nika harus dadi guru bahasa Bali kénten. Liu anaké ané ngantos nika pang ada panggilan malu nika, Beli. Beli wénten sing nika selain guru bahasa Bali nika lulusan program studi pendidikan bahasa Bali puniki dados makarya ring dija nika? Nggih. Yéning maosang indik rikala sampun tamat, sampun lulus ring Uniksa nika mangda dados guru nika iwang nggih. Riantukan mangkin akéh wénten lowongan pekerjaan silih tunggilnyané dados penyiar radio, sapunika dados wartawan ring Bali Post, memuat berita-berita bahasa Bali, dados penyuluh bahasa Bali. Di luar sané mapaiketan sareng bahasa Bali, di bank dados nika. Nggih, yang penting kan minimal D4 nggih, sarjana dados. Ten harus dados guru manten gitu. Inggih, pamiarsa sinareng sami, punika tanggapan saking beli, ngeninin indik yéning alit-alit sané lianan, sané masuk ring program studi pendidikan bahasa Bali, nénten ja harus nika dados guru agama, guru bahasa Bali, nanging dados wénten pakaryan utawi pekerjaan sané lianan, dados penyiar nika beli nggih. Nggih, penyiar, penyuluh nika. Nggih, selanturnyané nika beli. Nah, puniki kan sampun ngeninin indik pekerjaan. Nah, beli kan sakadi dados guru bahasa Bali sané ampun nyingakin sapunapi nika bahasa Bali ring jaman jani nika beli nggih. Nah, niki beli, saking beli, napi tantangan sané beli temunin puniki yéning beli nika ngajahin bahasa Bali ring sekolah puniki? Tantangan. Nggih. Ini maosang indik tantangan niki kan generasi milenial, nggih, zaman modern niki ring sekolah nika sayuwaktinnyané tantangannyané nika akéh pisan nggih. Silih tunggilnyané rikala ngajahin ring kelas, ngicénin video pangweruhan mapaiketan sareng bahasa Bali, nika mangda nganggén kalih bahasa utawi dua bahasa. Nggih, dua bahasa. Yéning monoton nganggén bahasa Bali, sisia nika bengong kadén ngerti, tau-tau sakadi siap sambil ninjin bengong, ten ngerti napi. Dadosné putar otak, nganggén dua bahasa, mangda wénten translate, mangda ngerti. Lianan ring punika, icénin punika sakadi ice breaking, pang nyaman, sakadi punika. Tantangané sakadi punika, minab sisia nika akéh sané durung uning kursus bahasa, kosakata bahasa-bahasa Bali. Tapi malih nganggén bahasa Bali alus, wénten tantangan. Nggih, tips saking beli niki, mangda sisia punika tertarik utawi melet melajah bahasa Bali punika sapunapi, Beli? Yéning pengalaman ring sekolah, tips nika mangda nganggén pendekatan sareng sisia. Upami wénten sisia sané kantun bingung utawi nénten nurati sareng penjelasan nika dekati, pahami napi kendalanya, terus permasalahannya napi, wau ngrereh solusi untuk kedepannya mangda sayan becik melajahin bahasa Bali ring sekolah. Inggih, punika harus wénten sané menarik. Ya. Lianan ring punika ngicénin motivasi taler. Kaduaning bahasa Bali puniki kan bahasa ibu. Pateh sakadi iraga madué mémé, nggih, rikala iraga bakti sareng mémé pasti becik pamarginé kénten. Nggih, patut pisan niki, Beli. Nggih, raosang ngeninin indik bahasa ring aab jagaté mangkin, Beli. Sapunapi penampén beliné nika, kan wénten akéh nika para yowanané sané nénten, napi wastané, nénten waged nika yéning cingakin ring jumahné nika ten ja nganggén bahasa Bali nika, ring sekolah nika ten uning nika, yén ulangan nika tiang sampun naenin ring PLP punika, Beli. Nika ulangan nika wénten soal sané umum nika, Beli, nénten uning bahasanyané, Beli. Nika sapunapi penampén beliné mangda yéning nemonin pikobet sakadi punika wénten solusinyané? Ini maosang indik pengetahuan anak-anak sekarang nggih, para sisia mangkin sareng kawéntenan bahasa Bali punika sakadi petapan ro kuning, ngancan lami ngured-nguredang. Napi sané ngawinang? Yéning kamanah antuk tiang punika wénten kalih pawasana utawi dua faktor. Sané pertama punika ring faktor informal. Informal nika di rumahnya. Di rumahnya sampun nganggén bahasa Indonesia, sareng mémé bapa, sampun punika sareng nyama-nyamané. Terusnyané lami-lami, ngancan lami, kosakata bahasa Bali punika kidik sané kauningin. Nika yang ring faktor informal. Kalau ring masyarakat tetep nganggén bahasa Indonesia. Yéning ring faktor formal, niki kan sampun wénten Virgo Bali, nggih. nomor 80 tahun 2018 utawi warsa 2018 nika indik penggunaan bahasa Bali nyabran rahina Wraspati utawi hari Kemis. Nika sayuwaktané sisia nika mangda uning dumun. Yadiastun nénten uning bahasa Bali alus, nanging dados dumun nganggén bahasa Bali andap, misalkan, "Kal kija jani, apa mani materi pelajarané?" Minimal kénten, nanging nika pun tantangané, sisia punika arang sané nganggén bahasa Bali. Dadosnya ngancan lami, bahasa Baliné ngancan punah. Kénten tantangannyané. Nanging triknyané sakadi punika pun di sekolah pasti rikala macunduk sareng sisia di luar sekolah, pasti minimal tiang nganggén bahasa Bali. Tapi ten bahasa Bali alus. Bahasa Bali alus, minab ragané ten ngerti, paling bahasa Bali andap. Upami ada ulangan mani. Otomatis sisiané nyak nganggén bahasa Bali. Targetnya sampunang dumun mangda waged nganggén bahasa alus. Tapi nyak dumun nganggén bahasa Bali. Kénten sayuwaktané. Ini kemana untuk tiang? Inggih, patut pesan, Beli. Inggih, sané panguntat nika, Beli. Mapaiketan sareng isu sané iwau nika, Beli. Manut Beli nika, sapunapi panglimbak pendidikan bahasa Bali ring abdi sakadi mangkin, yéning Beli cingakin nika? Yéning maosang indik panglimbak sakadi ring sekolah utawi ring masyarakat, mangkin astungkara sampun wénten akéh, artinya akéh penutur bahasa Bali sané aktif utawi kreatif. Wénten MGMP nyabran warsa punika nglaksanayang workshop utawi seminar nika pinaka utsaha taler sajeroning nglestariang bahasa Bali. Sapunika wénten Bulan Bahasa Bali niki pemerintah sampun nawengin utawi melindungi mangda sapunapi carané bahasa Bali puniki mangda nénten punah. Kan wénten Bulan Bahasa Bali. Nggih. Malih jebos bulan Februari kan. Nggih. Wénten akéh-akéh wimbakara sakadi nyurat lontar, ngwacén puisi, nyurat aksara Bali ring buku, mapidarta pandaraning prajuru nika taler pinaka utsaha saking pemerintah mangda bahasa Bali pinaka bahasa ibu puniki ngancan lami mangda prasida lestari, gitu. Nggih, patut pesan, Beli, sampun becik jani wénten ring pemerintah punika sampun perhatian nika. Nggih, sareng, perhatian. Bahasa. Sangat perhatian. Lanang ring bahasa taler pemerintah perhatian sajeroning aksara. Mangkin kan genah-genah sajeroning umpami genah pariwisata, jalan, toko, sekolah, instansi kan makéhan ampun wénten aksara Bali. Nggih. Nika taler pinaka cihna mangda krama Baliné sayan urati lianan ring bahasa taler sareng aksarannyané, gitu. Inggih, patut pesan. Inggih, pamiarsa, punika diwau sampun wénten beberapa pertanyaan nika antuk Beli ngeninin indik isu bahasa. Nah, nika Beli, nika harapan saking Beli niki ngeninin indik kelestarian bahasa Bali ring abjakati sakadi mangkin puniki sapunapi? Yéning harapan pangaptin titiang puniki, pamekasnyané majeng ring para yowana nggih, para generasi penerus, ngiring iraga mangda sayuwakti sumeken sareng basa ibu. Sakadi imba, mangda iraga nénten kalah sareng tamu-tamu. Mangkin kan akéh wénten ring YouTube nika. Wénten tamu saking Kanada melajahin basa Bali alus, sakadi Ladislao, sakadi Andy. Sapunika wénten sareng tamu-tamu saking luar negeri melajahin ngigel nika kan termasuk budaya dalam lianan ring basa. Nika anggén iraga contoh, krana yén ten iraga sira malih kan ngéten. Krana iraga mangda ngelah rasa memiliki, madué rasa malu untuk melestarikan bahasa Bali. Karena kita sebagai tolak ukur, sebagai generasi penerus yang harus melestarikan bahasa Bali itu sendiri. Inggih, patut pesan niki iraga patut malu nika nggih. Iya, harus punya budaya malu. Karena orang lain nika belajar punya kita, tapi kita yang kita tidak mau, gitu, atau malu mempelajari. Inggih, para pamiarsa, nika diwau bincang-bincang sareng Beli Edi, alumni Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Inggih, matur suksma Beli sampun prasida, Sakirangnyané ampurayang. Inggih, ngicénin motivasi majeng ring pamiarsa lan sawitran lianan nika ngeninin indik bahasa ibu, bahasa Bali iraga mangda tetep lestari nika. Inggih, para pamiarsa sinareng sami, wantah kadi asapunika podcast bebaosan Himasaba ring episode sane kapertama ring rahinan mangkin. Titiang ngaturang geng rena sinampura menawita wenten kaiwangan lan kekirangan. Titiang sajeroning pangenter acara puniki, titiang nunas geng sinampura lan kacunduk malih ring podcast bebaosan Himasaba ring episode selanturnyane. Inggih, pinaka panguntat, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.